Naimbag nga oras yu amin, papagayam. Adto'y manento'y gayam ken kabsatyo. Ilocano. Nga umay, manglingling kada kayo, babaen ti panang ibasa tayo, ti may samanen, adaniw. Ngem sakbay ti amin, ken kas gagangay. Alain tayo man tayo gundaway, ako mablao. Kadigiti amin na papagayam, ken kakakatayo dito'y arkritik. Kastamit, akablaawan tayo, dagiti amin, akasangsang peta membros. Ken aminen amay sarsaro nga sangsangaili. Welcome po sa arkritik. Kablaawan tayo met, dagiti papagayam tayo, kadagiti sabsabali pa'y a grupo. Akas kada Tita Ella, Tita Ani, Tita Yula, Tita Maris, ulit nga Ernie, ulit nga Seto, kapid a Roger, Marifel, Jenny, Jonah, kenda kay aminen dita mega tawanan group. Kablaawan tayo met, dabagis Roy, ken aminen a members na dita pag-eelekan. Pag-eelekan, ti adda ti balasiw tao. Tanang taelek kakakawen, tabaka anginin dagita kanyo. Sir Bob, ken amin na membros, kumusta kayo amin dita TBKK? Kablaaw met amay abrasa kada Kuya Ray, Kuya Eddie, ken Madam Gabriela Silang, dita Ilocalish Scribbles Group. Kasta met akablaawan tayo, dagiti amin akakabagis tayo dita GI, Genuine Ilocano, Taiwan Chapter Group. Ma'am Nems, kumusta na? Anyat madapagan. Ure met dagiti admin aman ng idaulo, ken aminen ang membros dagiti grupo tambayan ng mga cute, ken tambayan ng mga wafu at wafa. Miss Almida, kumusta nga eh? Pasensya kayo no, jak unay makaumumay tambay dita grupo yun. Ma-out of place kami dito kapsat yan, no? Umayak tumambay dita. Iso nga patinggalaing data o ti makilalay, kada makibasbasa no ka. Tambayan ng mga cute, tambayan ng mga wafu at wafa. Si Kaakyong bro, baka adda kablaawang. Ngem ko rekaman. Mas daawak ta apay, naka-helmet ka. Saan met nga helmet dati ang call? At tukong. Kita apay nga rin nga nakakaspa ka. Insagana ako ng call. Nalakapay na pumatel-tel ka manen. Inyakit din na yung barok. Apay din pala nalipatan day dyan eh. Si kamang kinyang call. Damagaman tabagim no nagsorry kan. Ang kapay mo nagsorry di ka day. Dahil takit tirigat na kinyamang call. Amom nga nakapasakit ka ti padang ng tao. Di mo pa mo ti dumawat ti dispensar. Anya. Gure ka? Tama di man ti turungin data sarita mo. No? Kumablao ka kit limit kan. Kaya't kumana po nga kablaawan nagiti amin nga agdeng-dengeg ken Ket di tayo nga baybayagan kakaka. Adtoy nga intay ibasa ti Daniel. guna kang algoray guna ka man lokwin na sa manin niya pumablao ka kunana agsasaw ti tao sa bawan na. Ang walang baro. Narigat na puro serious ti patangan. Adda ka no met Dani mo? When ang call adain suro ni amang akan nga danew wano dayeng iti ugma. Ang ladang gentay man nga rod. Itira ko ng call Katrugya mo na. tipang ko ng call Rugyam nga roden. rogya ko ng call Rugyaman baro. sure di naksapawan. Hala.
saan la? Anya ti title na gayam na ita? Ti Paulo na angkol. Kalapati. Ala nga ro din. Ket dating nga rod papagayam ni Akyong at agasalakom, ken ti daniw na akalapati. Kalapati. Bao. Ay kukwam lanipagaw. Tasikat na katalangaw. Ngem siyak met tinangal lilaw. Diun una nangal daw. Ay kukwam lanipogo. Tasikat tinakasilo. Ngem siyak met tinangay ayo. Diun una na adyempo. Ay ading numaramanam, tay itlog tilawlawigan. Pitakem sa mo ipangan, ibosog mo siya mabulan. Kalapati, bao. Nga, ang dakas niya mo, angkol. Mayat. Ngem, yan na nga iti kalapati di jay. Hinyakit ni angkol. Makaamu kamit din ang mga imaginan. Dimbiro ka na niya kalapati ng angkol. Dahil nga rod, di makaamu ka nga mga ipataros. Ano la? Ibasam ta daniwan tadi matektikan dagiti agdeng-deng-deng. Agdeng-deng-deng? Agdeng-dengeg ko nam Yang agdeng-deng-deng manin ya? Apay, masigurado mangkol nga awan ti agdeng-deng-deng kabayatan ti panagdeng-dengeg da. Mangulaw ka manin. Ala, italam nga ron denggen tayo dahil ti daniw. Adiretso, manipod iti pluma. Tikabsa tayo animis Miriam Caliva at tagapasukin Ilocos Norte. Siya, tigura ni Ayaya. Simrek ka iti silet ti kaunggak. Kas natadema po niyan. Asim marot, na ilumlum, katigiti na lukneng alasag. Ngem arig mo't na amo at tumatayag. Nga imapon dito'y barok. Nagdapon ka. Inted mo ti amin. Jack maawatan. Napurar ka kadigiti silang tigiti mata. Ken kadigiti isem anang iningin. Kadigiti nakadulin na kinadakis. Ket dim nakita to'y agrukruksan arupa. Adi namegan laeng dagiti agkikinnamat na lulwa. Anya ti paganurutan atong tumpalit.
Anang idyaya kanyak dahita panagayat. Aklunen ka. Ngemballaagan ka. Saan nalwawen o isang dagito'y makitkita. Dagito'y kinalipnos. Kinasuli. Ken kinaemma. Aday-dayawen. Pamarang amin. Saan na siya ti parswa? Nga ar-arkosam tinasisilam, adyamante ken balitok. Amwen nak, tapno maawatan na. Siyak tigura ni ayan. Anaglingad ka dagitoy, maimatangam ita. Awan tuwadwa ngayon kapag ruknoyan. Ngaron, no kayat mo ti agtalinaen. Si sasagana ako man. Amang imatang ti panagrunaw. Dahito'y bagi araray na. Ket agannag ka. Adon tinailawan. Adon tinaggandan. Ngem awan na kayo. Napintas man met na ito'y apanirigan. Tadi ka di agpaiso. Ako nada. The more you hate, the more you love. Ken saan laing nga ta? Sapay kan kanayin tayo alaglagipen nga saan laing iti pisikal wenno iti material a bagay wenno panag. Iti pakarukodan iti pudpud no nga ayat. Anday tangarot papagayam tindani o. Nga insagot kada tayo ni ating Miriam. Agyaman kami ating iti anas mo nang ibigay da ito eh. Ket sapay kumatadi ka maumuma nga agsusurat iti kakastoy. Bueno papagayam dito nga ron tinagpatingganan da ito'y manen programa tayo. Da ito'y tigayin kang kapsatyo. Ilocano.